Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah, tepang deui sareng simkuring Tresia Wulandari dina program Nyimangle. Kang Opang. Alhamdulillah Kang Opang tiasa sumping di tempat-tempatan ya Kang Opang ya. Kumaha Kang Opang damang? Alhamdulillah pangestu. Pangestu ya, alhamdulillah. Nguping teh Kang Opang mah ayeuna teh nuju sibuk saurna teh nya. Nah, baraya mangle saha anu terang teu uninga anu nuju janten primadona di tengah pandemi COVID-19 nyaeta sapedah lipet. Tah kumping teh Kang Opang ayeuna nuju mendalami di bidang usaha sapeda lipat eta nya keus saurna teh nguping teh. Kang Opang leresnya tiasa dicaritakeun teu sih ka sahabat mangle sadayana anu aya di bumi di mana wae ayana kumaha sih Kang Opang ngawalan usaha di bidang sapeda lipat anu disebatkeun saurna teh Bromtona Kota Bandung. Oh, siap. Jadi awal-awalnya awal mimitian teh saya dengan Kang Jujun. Jadi Kang Jujun ini Kang Jujun teh saha tah? Kang Jujun ini salah satu partner. Jadi kita memang berdua kita ketemu lah, misalnya dipertemukan. Kang Jujun ini dia salah satu pengrajin. Dia pengrajin sepeda di Kota Bandung gitu. Nah, Kang Jujun sendiri tuh punya keinginan yang kuat untuk memajukan UMKM terlebih gitu. Karena dari Kang Jujun sendiri kan sudah malang melintang lah di dunia UMKM. Lalu ketemu dengan saya. Dari situ kita menyatukan misi dan visi. Jadinya teh keres gitu. Sebenarnya Kang Jujun itu juga udah punya keres gitu. Oh, jantan keres teh? Keres teh bikin penir dulu teh bikin tas-tas sepeda gitu. Oh, jantan aksesoris sepeda ti payun heula nya. Satu acan ka sepeda lipat. Jantan eta brand teh di istilahna dijantenkeun nami brand sepeda gitu nya. Gitu. Jadi karena sekarang trennya lagi naik. Jadi ya udah kita bikin sepeda gitu. Karena memang dari Kang Jujun juga pengrajin yang jadi keterampilannya ada gitu untuk bikin sepeda teh. Akhirnya kita nyatukan visi misi, jadilah kita sekarang partnering untuk buat sepeda lipat gitu. Mohon. Tah, melihat peluang usaha sepeda lipat eta, awal mulanya kumaha sih Kang Opang? Apa Kang Opang teh resep heula kana sepeda atanapi karena sangat pandainya gitu ya melihat peluang usaha dina usaha sepeda lipat margi akhirnya di tengah pandemi COVID-19 teh seueur pisan anu resep kana sepeda gitu. Sebenarnya kalau saya sendiri ya resep teh kana sepeda lipat awal-awal mah tidak resep ya awal mah enggak awal mah enggak jadi memang mindsetna mau mindset bisnis gitu ya. Jadi memang dari dulu kan kalau ada kesempatan ya kita coba gitu. Mohon. Nah kebetulan waktu awal pandemi itu kan ya itulah ngeliat booming itu dari situ teh. Dari pandeminya. Gitu, Akang tadi nyarios teresep karena sepeda lipat. Nah sih teresep padahal kan sepeda lipat teh praktis gitunya. Janten tiasa dicanda ka mana-mana. Kumaha tehnya. Jadi kalau sekarang sih ayeuna mah mohon maaf ya bukannya gak suka dalam artian kumaha tuh masa bikin sepeda nggak suka sepeda lipat gitu kan. Enak jantan resep gitu ya. Jadi suka gitu. Jadi ya image-nya kan kalau misalkan anak muda mah tuh harus yang kayak road bike gitu atau nggak touring gitu kan. Mungkin ya gitulah. Jadi sepeda lipat tuh lebih ke yang kisaran umur 30-an ke atas mungkin kayak gitu awalnya ya. Tapi sekarang gitu. Kan jadi primadona kan. Iya. Jadi tidak mengenal umur gitu ya. Iya, tidak mengenal umur. Jadi memang karena praktisnya itu, malah orang-orang kan sekarang mau ke kantor tuh udah munculin tren teh yang namanya bike to work gitu kan. Jadi di mana sepeda itu harus sesimpel mungkin, sepraktis mungkin untuk dibawa kemanapun gitu. Jadi ya dari awalnya cuma tren goes sampai sekarang jadi lifestyle itu jadi peluangnya di situ. Tah, jantan peluang bisnis gitu. tuh anu tadi namung goes hungkul, ayeuna jantan lifestyle. Tadi sareng Kang Jujun ya, Kang Jujun anu tadi dicaritakeun, dibawarakeun ku Kang Opang, jantan lah hiji namina keres. Pami urang sadayana pengen tahu. Kan itu saurna teh pami dibandingkeun teh sami pisan ya, memang bentukna teh mirip pisan sareng Brompton gitu ya. Kangnya ieu kunaon sih namina teh dicandak nami keres. Memang ini ciri khas Kota Bandung ya gitu. Keres teh apakah aya sangkutanna sareng kareueus atau naon sih
Kareus. Memang kareus. Kareus gitu nya. Jadi kereus. Gitu, kereus gitu. Jadi ya agak sedikit. Memang karena namina oge hoyong aya ciri khasna kota Bandung ya. Iya, Anu Bandung gitu. pisan, nu Bandungan pisan ya gitu. Jadi memang identitas lah. Jadi satu identitas gitu. Walaupun kesannya kayak bahasa Jerman atau bahasa apa anu terang gitu. mah teh bahasa naon keren gitu ya, kereus ya. Padahal ieu teh salah sahiji ciri anu aya di kota Bandung. Tah terus ieu pami dibandingkeun atau disandingkan lah ya. Kereus ieu teh pami abdi menilainya walaupun abdi teh sanes maniak pisan sapeda tapi sekilas abdi tiasa ninggal ya sapeda teh mirip pisan sareng sapeda anu ti Inggris anu nuju booming gitu nya Brompton. Bentena naon sih pami seueur pisan anu nya resep pisan ka Brompton. Nah kudu ayeuna teh aya sapertos sanes ieu mah sanes cloning nanya gitu. Tapi apa bentena? Bedanya teh kalau secara material sih sebenarnya kita memiripkan. Dimiripkan. Mengimitasi gitu? Ya gitu. Sadayana mirip sami pisan? Enggak, justru enggak. Pasti gitu. ada ciri khasna atunya. Nah, gitu kan. Terutama kalau secara material kan sekarang kita ngomongnya kekuatan material gitu. Kalau kita material kita kromoli. Kromoli itu yang dipakai di Brompton Inggris juga pakai kromoli, dan kalau secara berat frame itu sendiri ketika sudah dibuat seperti ini kan kurang lebih kalau Brompton asli itu kan 12 sampai 13 kiloan. Ini pun sama. Gitu. Jadi kita dibuat semirip mungkin dalam artian ini praktis, ini ringan. Ya sama ya kayak di Inggris itu gitu Brompton. Nah, bedanya apa sih kalau secara detailnya gitu? Itu mungkin dari ada part-part kecil yang kita kan ini kan karena handmade ya. Kalau handmade itu kan juga kita ada keterbatasan produksi, ada keterbatasan apa ya namanya keterampilan. Kalau sana kan udah serba canggih lah, walaupun handmade Brompton mah tetap aja kan apa peralatannya gitu teh. Ya kita di sini terbatas, kita ada batasan, tapi kita di sini dimiripkan lah semirip mungkin. Sampai buktinya ini udah kemana-mana juga gitu, berarti bisa dibilang kan kayak oh ya udah ini udah sampai mana tah sepeda kereus ieu teh? Tos dugi ka mana? Ini sudah ke Padang Kelok 44, Kelok 44 ke Aceh sampai kilometer 0 Sabang, lalu ke Telomoyo, Dieng, kaki Dieng, lalu ke Merbabu, pintu pendakian gitu, terus ke Lembang juga udah. Lembang mah atuh caket atunya. Mohon. Janten itu tos ka mana-mananya selama beberapa ratus kilometer. Artinya ya sababaraha ratus kilometer anu tos ditempuh ku sapeda kereus ieu teh. Janten teu aya hambatan sama sekali nya. Alhamdulillah enggak. Kalau secara ya namanya frame kan besinya yang kita produksi, alhamdulillah enggak gitu. Paling ya masalah-masalah teknis mah biasa di sepeda ya kayak rantai, ban itu ya biasa. Eta mah biasa. Tabaraya mangle alhamdulillah geuning produk lokal, salah sajina hiji produk anu aya di Kota Bandung teh henteu eleh keunikanna teras kelebihan-kelebihanna di salah sahiji sepeda merek internasional. Bahkan aya hiji keunikan nyaeta handmade ieu teh. Akan tadi nyariskeun produksi tos seueur pisan, tapi kereus ieu teh masih mempertahankan handmade-na tadi. Nah, sih pami misalnya handmade kan pasti ada lebih detail dan lain sebagainya. Nah, ku bertahan dina ngagunakeun handmade tadi, Kang. Karena di sini sebenarnya bukan peluang kita memasifkan si bisnisnya dalam artian kita bisa langsung masukkan ke pabrik untuk produksi massal enggak. Tapi ada rencana panginten ka payuna? Kurang kayaknya sih enggak. Karena masih mau bertahan dengan handmade-nya. Jadi sebenarnya kita memanfaatkan potensi UMKM yang ada di Kota Bandung, terutama ya orang-orang yang memang punya keterampilan. Karena jangan salah loh, Kota Bandung itu kaya sama orang-orang kayak gitu. Banyak orang-orang yang punya keterampilan seni gitu. Jadi jiwa seninya tuh untuk membuat sepeda gini tuh banyak. Gitu. Malah dari satu frame ini sendiri tuh sebenarnya partnya tuh banyak banget dari besi-besinya itu ya. Ada sekitar 34 part berbeda gitu untuk menyusun satu sebuah sepeda. Dan itu beda-beda orang yang bikin gitu teh. Janten masih mau bertahan dengan pola handmade tadi ya, Akangnya. Gitu. Janten mau dimasifkan ke sepertos ka pabrikan gitu? Kalau pabrik sebenarnya kita lebih ke apa ya prasarananya lah. Dan di sini tuh handmade tuh lebih ke gimana caranya frame ini dibuat. Kan ini melibatkan banyak orang. Ya itu sih memang inti salah satu visi kita tuh itu. Jadi
bener-bener apa ya, merangkul banyak orang untuk membuat satu sepeda gitu. Jadi ya kita inilah kasarnya mah kayak bagi-bagi lah sama orang lain juga, orang-orang yang memang punya keterampilan, ya udah kita sama-sama bareng-bareng gitu. Masya Allah, jantan gitu. Ada niat baik di balik sebuah bisnis oge nya Kangnya. Nah, mohon ieu teh aya patarosan, hiji patarosan di salah sahiji kru nu aya di Pengker, mangga kumaha patarosan tah? Kang Opang tadi nyarios memberdayakan UKM. Maksudnya kumaha ada beberapa part nu dimaklun dikaryakan ke batur ka nu sanes atau napi kumaha atau yang dimaksud memberdayakan UMKM. Nah, jadi memang dari beberapa part, contohnya satu sepeda kan 34 nu tadi yang tadi saya bilang tuh teh. Nah, itu tuh ada beberapa dimaklun. Dalam artian dimaklun ini kan, jadi kita di sini assembling, pabrik ini assembling, tapi tetap aja yang namanya dimensi, terus kita punya rangkaian, rancangan itu dari kita. Jadi kita kasih ke UMKM untuk dibuatkan, karena tetap aja kalau dari sebanyak ini part kita buat sendiri itu agak ya main makan waktu. Ini juga walaupun kita cuma assembling juga udah makan waktu, apalagi kita bikin sendiri kan teh ya. Ya, itu jadi ya itulah kita sama-sama membagi pekerjaan lah ke orang-orang UMKM gitu. Gitu sih Kang. Jantan itu salah sahiji alasannya Kangnya. Ieu wih deui ya. Tadi sapeda Creus seueur pisan anu ngabandingkeun sareng sapeda asal ti Inggris nyaeta Brompton. Eta teh asal mulana teh kumaha sih jadi pembanding istilahna dikatakannya kiblatna teh Brompton. Tiasa dicaritakeun naha kiblatna ka Brompton, panginten nguping teh saurna pun bapak oge resep kanu sapedahnya. Pami Kang Opang mah tadi teresep, pami pun bapak mah ta channel resep pisan kana sapeda. Aya ieuna teu pakait-pakaitna teu Kang? Sebenarnya gini, enggak sih. Jadi lebih ke gimana? Brandnya. Kalau Brompton kan kita tahu sendiri ya, orang kalau lihat Brompton tuh awal-awalnya tuh sebenarnya mewah gitunya kan. Iya, mewah karena yang waktu itu jadi kasus yang di Rut Garuda, mohon maaf gitu ya. Itu kayak kesana jadi Brompton ini premium gitu. Premium, berkelas banget sampai ini aja tuh jadi kasus gitu loh. Mohon. Jadi di situ mungkin terbentuk stigma ya, gitu kan. Stigma bahwa Brompton ini premium. Padahal sebenarnya ya kurang lebih kalau misalnya kita tiru dari cloningan yang sekarang pun ya kurang lebih sama aja gitu loh. Kurang lebih sama aja. Mungkin dari itu. Jadi kan namanya orang Indonesia mungkin ya kalau menurut saya tuh. Orang Indonesia rata-rata mungkinnya pami merek di luar negeri, wah iya mewah, iya premium. Padahal seueur pisan brand-brand lokal anu saleresna kualitasna teh henteu benten ti merek-merek ti luar negeri gitunya. Ya gitu teh. Jadi lebih ke mungkin pride ya orang-orang ya. Pride ya. Kalau udah Brompton tuh udah wah aja gitu. Tapi ayeuna mah wargi Bandung termasuk abdi oge pami nguping nami Creus teh tos ngerasa pride. Abdi ti Bandung, abdi orang Sunda ngerasa pride. Oh, nya ternyata orang Sunda teh tiasa geuningan menghasilkan kualitas-kualitas produk anu luar biasa gitu nya Kangnya. Tah, kualitas yang luar biasa ieu teh tangtosna seueur pisan permintaan ti pasar gitu nya. Nguping produksi Creus ieu teh tos dugi ka teka tampung gitunya Kangnya. Kumaha sih kendalana atanapi kapayuna nguping kan ieu handmade, margi ku handmade baraha lami sih Kang waktos ngadamel ieu? Sebenarnya waktu awal-awal ya kita terkendala ya biasa namanya juga kita kan beberapa part kan UMKM ya. Kendalanya itu dari yang namanya UMKM ya, kita dari timing sama ya kita juga kan nggak bisa nge-push lah yang namanya kita kerja sama orang gitu kan kayaknya kita nggak bisa yang tuh gimana, ayo cepet kitanya udah banyak orderan dan mereka juga ya punya keterbatasan gitu loh teh. Ayeuna orderanna teh dugi ka sabaraha kinten kita dinu sasasih tah? Kalau yang terjual aja teh. Anu tos terjual. Dari mulai awal berdiri gitu. Dari tahun sabaraha eta teh? Tahun lalu. Lebih tepatnya tahun ya. Oktober. Jadi mengiringi pandemi gitu ya. Iya, gitu. Mengiringi pandemi jadi nembe satahun. Nah, satahun itu tos sabaraha nu kajual, nu kaical. Kajual itu sampai sekarang tercatat ada sekitar 68. 68. Dalam bentuk dalam bentuk utuh gitu. Enggak juga ada yang pengen frame-nya aja, aya nu yang frame nu unggul, aya nu yang di full bikeun. Jadi kumaha konsumen sebenarnya teh. Pami dari segi nilai ekonomisnya nih Kangnya, aya nu full bike
sapertos ieu baraya tiasa ninggal full bike seperti ieu sareng ieu mah rangka kitu nya. Lebih ekonomis nu mana ieu teh Kang? Pami abdi panginten atanapi baraya mangle hoyong ngagaduhan kitu nya menawi tos acara ieu wah langsung telepon keus teras nabung, teras menyisihkan uang kanggo meser. Kinten-kinten lebih saya nu mana ya Pami abdi atanapi baraya hoyong ngagaduhan keus ieu? Disarankan mah teh disarankan mah sanes cuan lah Kang tong nyemutan cuan full bike lah, jadi biar kita nanti rakitkan juga sekalian kan biasanya gitu teh. Jadi upami konsumen teh hoyong pengen di full bikein ya nanti kita coba cari yang bener-bener oke. Karena kita bikinnya tuh sampai bisa sepeda ini tuh kemana-mana kayak ke Sabang teh kan ada tanjakan, turunan, bebatuan gitunya teh. Memang eta teh disesuaikan ku kahoyong si calon pembeli tersebut. Misalnya Kang abdi hoyong meser sepeda, abdi mah mung ti kantor ti Antapani dugi ka Cipaganti hungkul misalnya eta benten spekna gitu. Jadi spekna jadi kumaha teh kalau misalkan cuma dipakai di jarak-jarak deket mah jangan over spek gitu kan. Yang biasa aja gitu. Lamun misalkan bade di cana ka mana gitu ka Sabang naik-naik gitu kan tanjakan. Ya dienakin lah istilahnya gitu kan. Jadi ada beberapa part-part yang harus memang punya spek khusus gitu spek khusus. Gitu. Spek khusus nanti naon Kang Pami misalnya sepertos sapeda anu diangge bade diangge ti jarak-jarak anu lintas kota tanapi lintas provinsi gitu Kang? Paling lebih ke ieu teh sprocket itu jadi untuk puterannya tuh jadi si chainring gitu nanti disesuaikan lah, jadi ada yang bisa dientengin kalau misalkan untuk nanjak-nanjak teh nanti dientengin gitu, dicari part yang memang menunjang itu gitu loh. Lalu kalau misalkan mau jarak jauh tapi datar-datar nih nanti dibikin yang agak santai, contohnya dari apa, dari ini salah satu contohnya nih misalkan si stangnya ini kan bentuk kupu-kupu, ini dia lebih rileks, jadi kalau jalan jauh tuh lebih rileks gitu. Kang ieu ninggal kanu bentuk stang ieu nya ieu teh kan bentukna abdi ge salaresna mah gaduh sapeda lipat di bumi teh mung benten lah sareng nu ieu abdi mah masih sepeda lipat anu biasa gitu kan, stangna teh biasa lurus gitu nya Kang. Pami abdi ninggal mah sapeda ieu teh stangna memang lurus nya bentukna sapertos kupu-kupu, sadayana bentukna sapertos kieu benten menyesuaikan gitu teh. Jadi hoyong pembeli gitu nya. Jadi ini lebih ke relax gitu loh. Jadi jantan benten ya. Benten. Jadi disesuaikan lah itu. Nah, memang menyesuaikan dengan kebutuhan si calon pembeli kahoyongna kumaha tiasa disesuaikan. Pami saran ti Kang Opang mah pami bade meser teh disarankeun meser anu full bike ieu dibandingin pami misalnya anu kreatif panginten hoyong ngadamel nyalira tiasa meser lawan itu rangkana naon amin rangkana unggul tah pami nyarios masalah harga nih Kang sabaraha sih pami pangaos ieu nu rangka heula nu rangka ieu di harga 4 juta. Oh 4 jutanya 4 juta teu acan ban, teu acan stang, teu acan tempat duduk, lantai yang sajabina nya. Pami misalnya full bike ya sabaraha antawis sabaraha sih Kang anu pangmirahna we heula anu pangmirahna. Pangmirahna nya. Yang pernah kita buat gitunya kurang lebih itu aya di 11 juta. 11 juta tapi sekarang biasa kirang tuh Kang tergantung harga sebenarnya tergantung tuker pasar. Tambi saya sepeda abdi. Aduh tuker Tambi. Belum menerima tuker Tambi. Paling kita soalnya kita menyesuaikan harga pasar. Kan kita tahu sendiri kan yang namanya tren sepeda kan lagi naik-naiknya. Jadi tidak mau menjatuhkan harga pasar juga ya Kang gitu ya. Teh. Jadi ya kecuali kalau kita namanya produsen besar gitu ya, kita kan ngambil produk juga banyak yang nggak gitu juga, kita kan masih kesatuan juga. Tapi insya Allah gitu, Kapayuna terus iya tiasa jantan produsen besarnya tidak hanya menjadi pride-nya orang Bandung atau orang Sunda saja, tapi mudah-mudahan Kapayuna jantan pride-na orang Indonesia. Amin ya Kang ya. Nah, aya patarosan deui. Mohon mangga Kang. Kunaon sih sepeda Brompton itu bahannya buat aralit gitu. Terus sepeda umumnya kan anu gede kan gitu ya anu biasa ya. Dan terus sisi kenyamanannya dari sisi mana? Sebenarnya kayaknya Kang ya memang aneh orang-orang kita mungkin ya gitu. Jadi sepeda leutik itu memang ini peruntukannya di Brompton sendiri itu peruntukannya untuk jalan kota gitu sebenarnya gitu. Bukan untuk dibawa jalan jauh sebenarnya gitu. Mohon.
ya namanya jalan kota juga ya pasti datar-datar lah, santai-santai gitu kan. Mohon. Makanya tuh sepeda tuh dilipat gitu karena bisa dibawa kemana-mana. Tapi ini kan dibawa touring, orang Indonesia mau dibawa touring kan sok aneh, aneh gitu kan. Jadi sebenarnya 16 itu ban ini kan ukurannya 16 gitu kan. Mohon. Itu memang bawaan dari Bromptonnya itu 16, nggak akan bisa digedein lagi gitu karena memang dimensinya tuh dengan ban segini gitu. Jadi mau dibuat kayak gimana tuh sisi nyamannya itu dari mananya ya lumayan tanya. Dari mungkin kita bikin dari kenyamanan ridingnya dari posisi sih. Dari posisinya. Dari posisi gitu karena ya sebenarnya sepeda ini kan diperuntukkan untuk jalan perkotaan gitu. Tapi ya di sini kita sedikit ngasih twist lah. Jadi ini kita bisa bawa ke tanjakan-tanjakan gitu ya. Itu tren kita sendiri sih Kang gitu. Intinya mah tiasa dicana ke mana ya Kang ya? Mohon. Dicana ke Pagadean biasa tuh. Biasa pisan. Biasa bisa nih. Jadi intinya mah sami wae merenya dari apa keringanan ngagoesna gitu sami wae kan gitu. Namun itu bisa disesuaikan kan spek mah gitu. Jadi bisa dientengkeun, bisa di bawah speed gitu bisa. Disesuaikan spek. Mohon. Tah kitu Kang janten aya alasan-alasan khususnya gitunya pami misalna ali teh memang nyamikeun sareng anu Brompton tadi. Tapi ya pami misalna disamikeun pisan sabaraha mirip sih sareng sapeda Brompton teh pami akang gitu tiasa nilaina. Faktor kemiripanna. Kurang lebih 90%. 90%. 10%-nya mereknya. 10% merek. 10%-nya mereknya. Sama pride-nya. Cuman gitu, pride-nya. Ini Bandung, ini di Bandung. Bandung ya. Jantan kadahna urang langkung pride, margi eta teh bawa brand ti urang sorangan gitu. Ya kan tadi sapertos patarosan si Akang di Pengker tadi memang bana alit gitu terus Akang nyarios ieu teh sapeda kanggo di dalam kota. Kanggo kapasitas bobotnya teh sabaraha maksimal ieu teh Kang? Lagi panginten kan sekarang banyak ya banyak anu resep sapeda teh mulai anu tis langsing punten gitu kan aya anu misalnya badag gitu nya Kang. Sabaraha kira-kira anu tiasa amun maksimal bobot mah teh disarankan tuh maksimal 115 kilonya. 115 kilo. Kita persis lah sama yang Brompton juga 115-an gitu. Jadi kita di sini lebih ke ya belum tahu juga sih kalau dibawa ke 115 misalkan didudukin gitu gimana juga kita belum coba juga. Taca dites ya manawi biasa gitu. Mang mau cepet rusak juga na. Mungkin gitu bertanya. Jadi sejauh ini mah belum pernah ada kasus ya alhamdulillah. Belum pernah ada yang aneh-aneh perihal berat badan kayak gitu. Itu gitu. Gak ada masalah sih sejauh ini. Gitu. Jadi sejauh ini mah aman gitu nya Kang ya. Tah Kang ayeuna urang break heula sakedap. Ayeuna Tresia teh Akang kan tadi nyarios ayeuna teh tos babaraha bulan kapengker terus hampir 1 tahun ngalakonan ieu nu namina bisnis sapeda lipat. Terus ieu teh pride pisan ngangkat brand lokal nyaeta brandna orang Sunda. Tapi pride-na Akang teh Tresia hoyong terang sabaraha Sunda sih Akang teh gitu ya. Sa Sunda naon Akang teh saleresna teh nya. Ayeuna Tresia bade tumares panginten ieu mah luaran daripada bisnisna Kang Opang panginten naon sih bentenna ti Sereule sareng ti Soledad. Ti Sereule. Ti Soledad teh statusnya kepleset. Nah, ti Sereule. Aya ti Sereule sanes ti pleset kumaha Kang? Menurut pandangan Akang ieu mah da moal dinilai. Makanya ti Soledad biasanya kalau ngomong sareng rencana mah ti Soledad. Ti Sereule tuh lebih kesandung meureun ya. Enggak tahu juga sih. Aduh. Anda kurang Sunda. Anda kurang Sunda. Waduh bahaya. Janten pami hoyong Sunda pisan sering-sering jadi narasumberna Nyimang Le. Insya Allah pami tiap hari mah biasanya langkung Sunda. Tah bentenna kieu Kang. Pami ti Sereule mah geubis kumargi leueur tapi masih katahan tah. Oh, mohon jadi. Masih katahan, misalnya katahan ku tapanang teh janten geubis teh. Bade nembe bade geubis. Pami ti Soledad mah geubis margi leueur tapi teu katahan. Terus jadi geubis we nya, terus nambruk kana imbit gitu lah. Kabayangnya Kang nya eta bentenan teh. Margi memang rada tipis ya, beda-beda tipis tapi benten. Pami misalnya geubisna kapayun benten deui tapi kayak urang bahas dina segmen salajengna kanggo narasumber nu saneh. Mun tiga brus kumaha teh mun tiga brus? Pami tiga brus mah eta mah tidak ada penahan apa-apa. Jadi semuanya kalau
ti Soledad mah kan imbit hungkul, kami ti Gubrus mah sawak awak. Tah, kieu Kang. Tadi tos ngobrol ke moncerana sapeda keres iya gitu. Terus akang nguping abdi teh riset heula akang bisnis akang teh kepo gitunya. Oh iya. Jadi seueur pisan. Pastina akang teh seueur atuh fansna, sanes fans semata-mata follower atau subscriber gitunya kangnya. Pasti dibalik semua itu akang oge kan seueur anu mikaresep cerita nama gitu tah ayeuna teh untuk mengiringi bisnis ieu teh gaduh kabogoh tuh sih. Waduh. Manawi atuh Acan aya teh. acan aya banyak. Aya. Ngambek jadi aku. Aduh. Aya nu ngambek sih Kang, ke langsung komen cenah. Acan aya. Tah acan aya. Sepeda unggul hari-hari jeung sepeda teh. Teu acan aya atau teu acan mau menentukan gitu. Intinya mah fokus dulu teh. Fokus dulu kan Fokus dulu, kan gitu. bisnis atos aya. Kuliahnya parantos rengse kan? Atau Parantos rengse tah urang kepoan ayeuna. Kuliahna ayeuna kan si Kang Opang teh pebisnis nya, entrepreneur di Sunda. Entrepreneur di tanah Sunda gitunya. Sebenarnya korelasi sareng kuliahna teh sajalan tuh sih Kang linear tuh. Kang dulu kuliah di mana, di jurusan apa? Saya jurusan perhotelan. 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 Aduh, perhotelan. Ya, memang jauhnya tehnya. Tebih atuh Kang. Jauh Dina pisan. perhotelan teh sebenarnya nahan teu keluar dari lulus dari kuliah teh teu misalnya kepikiran untuk damel kan pamijanten pebisnis mah up and down teh seueur pisannya, seueur resikona, berani mengambil resiko. Nah, bet akang teh memberanikan diri mengambil resiko untuk jadi pembisnis. Lebih ke apa nyatanya? Karena dari keluarga juga kan dulu tuh orangnya tuh lebih ke suka nyoba juga hal-hal Dari yang baru keluarga. gitu kan. Jantan Dari ada aya ngaraos aya turunan bisnis gitunya. Ya, kayak Oh, gitu. ngaraos ya. Kayak Mohon. gitu. Jadi memang kalau saya mah diajarkan untuk menjadi orang yang bisa menaungi banyak orang. Itu nama gitu teh. Jadi di sini tuh lebih ke arah apa ya? Nilai moral lah yang diturunkan dari keluarga gitu. Mohon. Karena istilahnya kalau membantu itu, jadi kita dalam artian bisnisnya membantu nyatanya, membantu orang banyak itu kita seneng gitu. Kita tuh ada rasa bukan bangga ya, tapi lebih ke kepuasan batin lah gitu teh. Mohon. Jadi tapi nggak sebatas itu, tetap aja kan namanya bisnis harus profesional tehnya. Mohon. Gitu ya, yang diajarkan sih selalu kayak gitu, lebih ke arah oh kita seneng membantu orang kayak gitu. Jadi awalnya memang belajar bisnis teh ti orang tua dan ti keluarga. Ya diarahkannya kayak gitu. Diarahkan. Aya kepikiran tuh sih hoyong misalnya punya gaji tetap kerja gitu. Satu acana perantos nyobian damel tak acan? Kalau kerja mah paling dulu waktu kuliah biasa kerja kerja sampingan gitu ya. Kerja sampingan. Kerja gitu. sampingan naon sih Kang? Biasanya di catering. Oh, di catering, Masya Allah, Jadi ya. apanya? Jadi biasa kalau ada wedding gitu kan. Jadi orang yang masukin makanan gitu tuh. Pengalaman basic nanti perhotelan, pengalaman oge parantos damel di salah sahiji catering dan juga Asian Games ya gitunya Kangnya. Pasti akan juga aya sanaos di sapeda keres ieu teh gaduh bisnis anu sanes nguping teh gaduh rumah makan. Iya. Eta awal mulana kumaha sih rumah makan eta teh? Jadi awal mulanya tuh ya gitu. Karena memang basicnya kan kita teh sama keluarga teh suka makan teh. Oh, basicnya suka makan. Sebenarnya suka makan, bukan dari bapak dari ibu teh bukan orang perhotelan pisan enggak gitu. Justru memang karena suka makan jadi terjun ke perhotelan. Jadi terjun ke pelayanan gitu. Nah, disitulah kita kan pindahlah ke Bandung gitu. Kita pindah ke Bandung. Terus emang kawitna Akang di mana pindah ke Bandung? Duh, saya mah pindah-pindah. Pindah-pindah. Nah, pindah-pindah. Abri gitu? Kalau suku mah suku sebenarnya Jawa. Oh, suku Jawa. Kalau suku sebenarnya Jawa, lahir di Jakarta. Suku Jawa, kepala apa? Suku Jawa, kepalanya apa? Kepalanya masih Jawa. Jawa ya, sukunya suku Jawa, mohon. Terus jantan suku Jawa, jadi lahir mah di mana Jakarta. Akang? Lahir di Jakarta. Betawi artinya? Enggak juga. Oh. Udah bentar doang gitu orang tua Akang? Orang tua kalau bapak Madura.
Oh, Bapak Madura. Kalau Nah, jalan sate atuh. Sate Marangi eta. Oh, sate Marangi itu seueur pisan. Abdi dugi kabingung atuh naon bisnis anu kedah di ieu diulas ieu teh seueur pisan bisnisnanya. Janten Bapak Madura, ari Ibu Ibu Sumatera Bengkulu, Oh, cuman Sumatera Bengkulu. Jawa, sukunya Jawa gitu. Sukunya Jadi Jawa, pindah mohon. dari Jawa gitu dulu. mohon. Janten terakhir Akang pindah ke Bandung teh tahun sabaraha Kang? Bandung itu tahun lamun teu salah teh nya 2010. Oh, nembe 11 tahun. Eta sababna Kang janten Sundana teu acan Sunda pisan. Ya, tapi Kada ngerti gitu. Kada sering-sering amang ka Mangle nya Kang ya, ka Mangle TV insyaallah ya apa namanya tiasa pisan Sunda gitu nya Kang ya. Oh, janten ti Madura, Sumatera tapi alhamdulillah berkarirnya di tanah Sunda. Oke gak bisa babaraha bisnis kulinernya tadi sate, terus restoran ya rumah makan, artina kuliner. Sareng ieu sapeda. Pami dibandingkeun nih Kang ya. Bisnis kuliner sareng sapeda apa perbedaannya? Perbedaannya itu lebih ke apa ya? Sebenarnya kalau kita ngelihat bisnis teh untuk membantu orang itu sebenarnya sama aja. Sama aja ya? Gitu. Tujuannya pemilik Tujuannya bisnisnya sama sami aja, ya? sama aja gitu. Jadi lebih ke arah gimana cara kita menyikapinya aja sih, gitu. Nah kalau bedanya sendiri enakan mana gitu. Mohon kan. enakan mana, Enakan Kang? mana gitu. Ya tetap aja karena saya suka makan gitu ya, saya lebih cenderung ke kuliner. Tapi ini kan lebih ke hobi. Mohon. Gitu teh. Panginten pami makanan mah orang setiap hari makan, cari makanan, Ya. beli makan ya Kang ya. Gitu Pami teh. sapeda makan sabeunghar-beunghar oge moal nepikeun ka tiap hari meser sapeda. Benten panginten sareng pejabat. Sunguping teh salah saji pejabat kenamaan di Indonesia pernah meser sapeda ti keusnya Kang ya. Lebih ke ya pernah Ya. salah satu. Sandiaga Uno. Ya, tapi itu waktu bukan sama kita, jadi waktu Kang satu Jujun acana. sendiri gitu. Mohon Kang Jujun Kang sendiri. Jujun sendiri gitu. Jadi waktu kita bareng, jadi berarti kita joinan lagi lah. Gitu, Joinan sareng Kang Kang Jujun itu pernah kita jual ke Pak Bambang Susatyo, tapi itu awal-awal itu juga alhamdulillah lah ada beberapa frame yang kejual. Responnya gitu, kumaha tah Kang gitu. di para pejabat panginten para pejabat reueus nya meser produk di dalam negeri aya apresiasi tersendiri teu Kang? Sebenarnya antusiasmenya tinggi teh. Antusiasmenya tinggi. Antusiasmenya tinggi. Katinggalna tinu naon antusiasmenya tinggi? Karena Meserna kita- seueur? Jadi kemana teh ya? Lebih ke dia tuh mendukung gitu teh. Mohon. Makanya ngebeli kan mendukung produk lokal Mohon, gitu kan. mohon. Jadi yang memang lagi direncanakan sama pemerintah kan memang mendukung produk-produk lokal untuk digunakan sama pasar luas di Indonesia. Mohon. Mungkin lebih ke arah sana ya. Jadi mereka mendukung, makanya kita diperkenalkan juga gitu. Kita dibantu support. Supportnya seperti naon tah Kang? Supportnya sebat ini kayak mereka tuh lebih ke arah yang namanya sekarang kita lebih perizinan kan lebih gampang lah kayak gitu-gitunya lah. Support seperti Support gitu. seperti situ kan. Jadi ya yang kita rasain sih sejauh ini itu teh. Gitu. Mohon, Yang mohon. penting kita di sini kita kerja ikhlas. Kalau misalnya kita disupport alhamdulillah. Mohon, Yang penting di sini kita ya tujuan tadi itu gitu loh. Kita bantu orang banyak aja gitu loh. Ayeuna para pejabat anu meser ieu sapeda keus terus panginten diangge ku anjeunna. Akang sendiri anu ngagaduhan ieu merek sapeda keus ieu raraosana kumaha sih? Apalagi ya sepeda keus ieu teh di khususnya di Kota Bandung mah tos janten pembicaraan gitu ya. Oh, keus sepeda Bromptonnya Bandung dan lain sebagainya. Perasaan Akang sendiri kumaha sih, Kang? Jadi pembicaraan teh ya. Mohon. Sebenarnya perasaan tuh bahagia, senang aja, ada senangnya juga gitu karena ternyata dari kreasi UMKM lokal tuh bisa jadi kebanggaan juga lah untuk orang-orang di Indonesia. Ya dari dukungan mereka bentuknya ya dari membeli produk-produk kita gitu kan salah satu dukungan juga, dukungan moral juga buat kita gitu. Oh ternyata kita tuh masih bisa untuk berkarya gitu. Intinya di sini berkarya tuh jangan di stopin gitu ya gitu karena orang-orang Bandung kan banyak keterampilan ya. Apa yang bisa mereka lakukan itu ya berkarya gitu. Berkarya dari apa yang buat sepeda, buat partnya gitu kan. Di sini ya
seneng campur aduk lah intinya gitu teh. Masya Allah ya, akang Iya. teh janten di usia anu tiasa dicarioskeun masih anom keneh. Yuswa teh sabaraha Kang? 23. 23. Tapi abdi mah tetep janten 23 teu acan gaduh kabogoh Aduh, kitu nya, acan. tah sahabat mangle anu panginten langsung antusias ya, langsung antusias. Wah, ownernya dari keus ieu teh teu acan gaduh kabogoh, panginten ke biasana aya anu nyeratan ka Mangle TV nih Kang ya. Aduh, amin lah. Nah, Akang teh kan masih anom, teras panginten anu seusia Akang mah usia 23 tahun teh masih resep ameng kene, masih resep lah ente inilah gitu ya, masih gambling dan lain sebagainya. Akang masih caranya tiasa nginspirasi lingkungan sekitar, terutamina iya ya, sahabat-sahabat Mangle anu nuju nyakseni tips dari Akang supaya tiasa menginspirasi kapayuna seperti kumaha. Sebenarnya apapun yang kita lakukan, teman-teman, yang penting ikhlas dan lakuin aja, jangan pilih-pilih intinya mah gitu. Makanya kita tiba-tiba terjun di sepeda kan berarti ya gimana, orang jauh kan gitu. Berarti ya karena saya ngeliat peluang, walaupun belum seberapa, Mohon. kerjain aja, jangan pilih-pilih gitu. Walaupun namanya bisnis juga di awal kan pasti susah teh ya, lagi ngerintis mah gitu. Kerja apapun juga jangan pilih-pilih, intinya tetap semangat, optimis bahwa apa yang dilakukan itu pasti akan ada hasilnya gitu, nggak akan sia-sia lah intinya. Yang penting jangan pilih-pilih, kalau sekarang lah lagi susah kerjaan itu mah gitu teh gitu. Oke, pami kerjaan, bisnis tong pilih-pilih. Tapi pami kabogoh mah kedah pilih-pilih. Kak kabogoh deui nya dresnya mah dah kepo atuh ke kabogoh piraku gitu. Bisnisnya atos, kuliahna atos, kayak gitunya, kasep oge gitunya. Amin. Pilih-pilih kabogoh emang tipena milarian kabogoh teh seperti kumaha? Tong seperti sapedahnya kan ya. Cenah praktis, spekna tong seperti sapedah praktis dicanda ka mana-mana saurna teh kiat di perjalanan jauh tong kitu atuh Aduh. Kang. Nah, kumaha sih kriteria kabogohna? Kriterianya lebih ke ya yang penting orangnya sayang lah sama Sayang sama sepeda. saya sama saya dan keluarga tuh, dan keluarga gitu kan, intinya kan gitu. Terus intinya ya sayang lah, intinya lebih ke arah sana kan. Kalau udah sayang bisa kemana-mana juga, ya setia gitu. Yang namanya fisik mah itu nomor sekian lah. Nomor Yang sekian. penting sayang lah sama apa yang saya punya, dan ya keluarga terutama. Sayang sama apa yang dipunya dan keluarga, artinya penyayang dan juga setia. Pami fisik mah ngikutin, yang penting cantik gitu ya. Iya. Iya tuh. Ya general lah tuh ya gitu. Cantik, maknya ganteng. Nomor perempuan gitu. Perempuan, maknya ganteng, yang penting Nah, gitu. cantik, sayang sama orang tua, sayang sama juga Kang Opangnya juga ya. Kalau sayang sama orang tuanya, nggak sayang sama Kang Opangnya, tanda tanya. Ya, Bilina itu. mengharapkan warisan. Nah, gitu. Oke Kang Opang, teu karaos urang teh ngobrol meni ngalor ngidul ka bisnis utami nama. Alhamdulillah, mudah-mudahan ieu teh tiasa obrolan singkat ieu nya singkat ieu teh sambil urang ngobrol-ngobrol santai, mudah-mudahan ngainspirasi kanggo sadayana baraya Mangle dimanapun baraya Mangle ayana. Tah eta geuningan bisnisna teh salah sahiji sosok anu tiasa urang petik elmuna, pedar elmuna ti Kang Opang. Mudah-mudahan Kang Opang oge ieu bisnisna semakin jaya, semakin lancar, semakin menjadi pride untuk wargi Sunda, khususnya umumna kanggo seluruh baraya nu aya di Indonesia. Pamik itu Kang Opang hatur nuhun kana perhatosana tos sumping di ieu pantepata sim kuring Tresya Wulandari oge pamit mundur pamit mungkur ti sadaya baraya Mangle anu dimanapun ayana. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.